Toónottú zodi uggúa Mogor fuar gairot zurai faro, age Allaré dóro goi. Gairot aái zaiboi. Guná sáro goi. Bahaduri aái zaiboi. Ekká gorí suk hári saiyó na. Añárar zedukkún anewala nosol asé, hín beggúnor gulam banaibolla zedún rasta asé, hín beggún loi félaiyé tará. Aijja ekkán boyan fúinni añí. Bangladecór, ei Bangladecór zominor Ali Hasan Usama, fúinno né no fúno? Muddazilluhul Ali. Nam no fúno? Ji. No fúno holla? Íbaye ekkán video tuille de beci, Allahu Akbar. Direct íba eçé aiccé fangori hoódde. E Bangladecór musolman, dak de de, añí íbar gán nokol gorí de, añí hono Bangladecór maincóre ettór uore dham mari no faijjum. Añí Rohingya uggúa, cúndor gorí sekottú nei de manúic uggúa. Ei Bangladecór musolman, keén óiye? Uggúa jomaat loiyóre kemfot goli no faro, no faribá. Keén óiye? Mosjid modorasar mazé, koumi modorasa ókkolor mazé ki silebas fora, ki kitab ókkol fora, iskulor mazé ki fora, hín saibólla uggúa jomaat zaiká no faror, keén óiye? No faribá. Kiyá no faror? Hín tura hábo de no. Taráre thaim gorí félaiye hakku tará. Hakku tará zette thaim gorí félaiye, tura goli faittí no. Asóle só. Noya noya añí mottor, añára beggúnore, ulamaye keram beggúnore, maa boinaindore beggúnore tuli tuli loi, añí mottor mosjid modorasa beggún gorí di, ek bosór no óiye hoódde, ei nuwa eçé. Bondo goijjé né? No mate. Tará aái fare né ya? No fare. Na, aái no faribi. Aái no fari hoiyére tará goijjé né hono? No mate. No gore. Tóile buzá zadde dormo céc. Toi ibá hoódde Bangladecór zominot 100 mazé zodi 90% musolman ó, 10% oinno dormor manúic. Hé, e decór mazé zodi silebase silebase iskulot, madrasat, ze ze zagar mazé aní aní, eén cúndor gorí gorí ore ítara lebel di di, lebel di di Yuhudi Kiristan ókkolor dormor kitab ókkol golai der gái. Tuáñra honodin sek gorí zai sailá né, zaráre eéngorí kobza gorí félaiye, tará ki golai der? Íba hoódde añáttu hóbor asé. Ki hóbor? Zaga ba zaga, zaga ba zaga, maiyafua ólore zaga ba zaga miting goráibo né, holiba ham kúlibo né, hé? Rasta rasta duñraibó né, hoto dhoilla tomacá gorí gorí beiccá hána banaiyé. Eén hoi video ekkán tuli, íba saité óiccé fán gorí hoódde. Óine no ze? Somazot ín óiye né? Óiye, eén gorí gorí añáráre yó beiman banai félaibolla kucíc, ar kiccú no. Hoódde huzur, tóile añára to olfo manúic, añáráre to golai félaibo, añáráre gili félaibo tará faile, keén goijjum? Keén goijjum hoódde yíanor juab lo. Sura Touba, 72 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Ó nobi, tuñí zeduggún, حرض المؤمنين, mumin ólore tuñí torgib do, ketalor uore torgib do, jihad ki jinis tuñí buzai do, ontaráre buzai do. Mogorore naki muminore hoiyé de? يا أيها النبي, ó nobi sáb, keén goró? حرض المؤمنين, mumin ólor uore tuñí mumin ólore torgib do. Kiyór? على القتال, jihador torgib do. Torgib dibar fore fore tará hoibó de, añára edunani manúic mori zaiyum goi, yián hoibó. Yiánor juab Allah di der. Ki hoór? وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Jihador torgib dibar cót eén hoibá ya, Allah hoódde, tuáñrar bútottún zodi 20 zon manúic, hozon? Hozon hoiyé de? Hozon? 20 zon beci né hom? 20 zon manúic zodi sobor ola adde, esteklal ola, sobor ola adde, tokwa ola zodi cúdu 20 zon, 20 zonor mukabalar mazé 200 te no faribó, 200 or uottún 20 zonore Allah pake zitaibo. Sulaimanor hotá na Allar hotá? Sura Nesa, 72 nombor ayat, kúli saiyó goi. Hé, mosala ki foro hoiyó? وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا. Zodi matro musolmanor bútottún tokwa ola, porhezgar, Allar dhor ola, esteklal ola, matro zodi 100 óile, e 100 ín 1000or mukabalar mazé 100ore Allah pake zitaibo. Alhamdulillah. Ki ówa foribó? Muttaki ówa foribó, sobor wala ówa foribó, istiklaliyot táa foribó. Zodi hín táke, wohi hai sahi mujahid. Endilla matro 100 te kafi. 1000 zaileyó andile ham noóibo. Gaza kór adde zuwa kór. Buzá faijjí né hono óibo? Hé, ín agor imandar ólor hotá ar ín. Ehónor mosola ki? Hono uggwá zodi musolmanor mukabalat duwa zodi kafer ai forer goi de óile, e uggwá musolmanor mukabalat duwa kafer ai foijjé de, duwa kaferor mukabalattún uggwá musolman fissá hodi aiyón na, jayez nai, haram. Óde huzur, Islam ede mari felaito saá de bálla, duizone mari felaibo de no né? Añí ezzon no né? Kiyólla onore fissá aiyón nan haram gorí diye buzó tóile. One fissá aiba, one zodi munafekot óile, ín beggún forozor aiyé. Ín beggúne dhak dedde onore. Kintu Mogor fuare dhak diye né íne? Hoó na ze? E moijjé ítare dhak no diba, diye óite zodi Arkan decor mazé goijjá goijjá, nizor cúdu nage hára dec loibolla buli hoi, te nize nizor decor dawa goredde, goijjar goijje dec loibolla. Añára musolmanor fúañti Allah asé hoiyé, Allaye abar añárar uore foroz gorí diye. Abar añára zodi muttaki óidde óile añárar fúañti firista di modot goríbo hoiyé. Añára homot de óileyo, sobor goridde óile, tokwa loi tákidde óile, imanor pawar loi zaidde óile, añárare zitaibo hoiyé de yián Allaye hoi diye. Minite minite, sekende sekende añáralla neki lekibo de yián hoi diye. Tarforeyo zodi añárattún gair homaz kom ín beggún eri, Mogor fuaindor dhikka gairot uddá aní no faridde óile, tóile añárattún musolman no, Mog no, ki hono óibo? Añára ki hono óibo? Hén buzá no zaibo? Etolla mor bái, hé? Hodin gairot óile zurai giyói. Gairot zuraite, gairot yián aite guná sára foribo. Sokka kéla sára foribo, zuwa kéla sára foribo, zena sára foribo. Toi otometik gairot yián ai zaibo. No goille ki óibo? Hoggwá ayat pec gorí cec gorí dibo.